Urang tuo siko, Pak. Ha, ko panyakik paling gadang lo awak laki-laki ni, Pak. Gadang-gadang dek mahebohan bini, mausahoan bini, ndak tacaliak induak sakali satahun. Ko mambana ambo sagalo laki-laki. Badolo kancak bini wak tu. Bini ancak ko. Kuniang lansek warno pinang, buah udang baudang ka padang panggang, bak tabu dalam ilalang. Ka ateh mambayang hijau, ka bawah mambayang kuniang. Baa bantuak tu antu tu, tu mana? La ilaha illallah, ni malai, ampek malai le, ayo ka poso ni. Lun ado nampak iduang ka pasar macam ni, le. Nyo babini, ado nan Sungai Limau, ado nan Pasar Bualuang, ado nan di Pokamba, ado nan di Cincin, ado nan di Korea Nuar, di Padang. Ah, ndak taliek doh. Ah, masalah iko, panuah, padek, usaho banyak, libur, anak e dibawo raun ka Padang, anak e dibawo ka TA, anak e dibawo ka Bukittinggi, Perdeko. Ndak mungkin doh doe laki-laki. Kalau libur, bawo anak wak ka umah anduang e. Ah, ko Pak Etek ko nak, ko Mandeh ko, ko Pak Adang. Katu, ambo tak katu dulu, Pak. Ambo ayah ambo urang Piliang, Bungo Tanjuang, Balai Basuang. Ambo di Tiku. Ah, gayo ari libur, Bang, dibawo ayah ambo tu. Manduang nah. Ah, ado manduang tu ko tu. Ambo sana hati tu. Diagiah piti, ado piti sati merah, tahu buruang piti sati merah? Ah. Pagaso dunsanak, tantu Pak Etek wak, tantu Pak Adang wak, gede wak. Kini ndak, urang libur ka puaso, bisuak ko tanggal 28, 27 urang libur, Bapak Ibu. Libur sampai tanggal 6 atau tanggal 7 ah. Saminggu labiah awak libur. Ha, cubolah. Kama babawo anak, oh, ini ka puaso, ini main balimau kayu mancua. Lah runtuah lo jalan ciek limpak ambo tu. Lah runtuah lo kini ciek bunyi kaba, Pak Wali. Tapi senek je salah runtuah, eh. Kok dapek putuih nan, eh, abang, oh. Agak sore. Macam senek, eh. Tapi ambo mujua je, ambo masih ado acara Bukittinggi tu. Baliak ambo acara putuih-putuih, eh. Jadi suak ambo masih ado acara Bapak Ibu di Bukittinggi tu nah. Tapi kalau putuih jauah lalu ka malalak awak deh. Apo tu ni? Yo ka malalak lalu urang ziarah datang lah. Nah, jadi Bapak Ibu, ini ka urang tuo. Tolong, jan lupo apak-apak ini, Bu. Tolong. Oh, ni kalau nak talok dek suami takana, dek laki wak ko induak e ka poso dek ingekan. Jo. Duo ari ni ka poso jo, Jo. Amak lah bali di ateh, Jo. Ingekan laki lu. Kok ndak laki lu po, bini managah lo. Kama dah? Caliak amak, ado poso. Malah je. Kirim aja lah pitih ungkin. Ndak model tu masalah. Tolong support. Karena laki-laki ko iyo dek sasak e, dek sibuk e, bausaho, baniago, manggaleh ka sawah ka ladang, ndak takana induak di Pasar Damai e. Ndak takana induak tu bintang e dah. La ilaha illallah. Ado ni ko lah, alah peleh lo lah, iyo lo dek. Ando hanyo laki wak jo, caliak lah amak jo. Ni duit jo amak jo. Ko lah pudua ko lah. Ko ndak ado doh. Ado calah, ado gayo-gayo lah. Mamegang poso, mamegang je lah. Bagalek urang, bagalek je lah. Ado sampai ndak sato doh. Mati induak e ndak ditaliak deh. Ah, ko mode paja lo, akan masuak sarugo lo, rencana tu, Pak. Masuak sarugo ka ma namo e? Ndak akan pernah Allah reda kalau ibumu kecewa. Reda Allahu fi ridail walidaini. Reda Allah terletak di reda dua orang ibu bapa. Kalau ingin Anda melihat Allah tersenyum melihat Anda, mako bueklah ayah jo induak awak tersenyum. Tanyolah ini induak awak, awak pulang ka umah induak tu ndak pitih dari awak tu. Nampak iduang awak ko dah. Apolagi awak lah baoto, tacenggak oto awak di muko e, oto anak den je. Ndak ado kan pitih babilang dia lagi nak kaluar dah. Anak e pulang tu nak kaluar deh. Kok lai anak tu pulang singok lapau simpang e. Anak umi pulang bantuak e. Ado singok, ado singgah mawar, ado singgah simpang pai e. Paja sakik, apo paja? Nah, sempat Bapak Ibu ambo sampaikan, karena sesuai dengan kini, kito ka puaso Ramadan. Pastikan kito bermaafkan dengan duo orang ibu, sudah tahu itu, ayo ka puaso tetangga. Minimal ciek, duo, tigo, ampek, ampek suduik. Nan bacakak awak jo inyo gara-gara ciriak ayam, gara-gara anak, gara-gara cucian atok, gara-gara aia palambahan. Urang tuo mudah ajo gara-gara ayam cakak juo. Umah tu sangka rami tu. Oh, baru rami tu kan rami, naiak ayam tetangga, taciriak langsuang nan tu. Ayam ndak bautak. Tu tadanga dek paja tu. Ayam kalea, ndak baaka, karami wak baru diciriak ne. Lah bacakak lo jo, bai ka poso. Maaf zahir dan selesai. Sudah tu, Bapak Ibu, nan kaduo lai. Nabi mancaliak urang manjirumeh muko. Ko ndak lo ado siko gati muko tu. Sia lo ko Jibril? Dari basi, Bu. Timbago kukue ko kalimo, dicakar muko. Ha, masuak ka incek mato, kalua incek mato, ha. Dipegang lo, Bu. Kalau nampak tulang pipi, ha. La ilaha illallah, Jibril, sia lo umaik ko Jibril, baa kok muko ko dirameh ko. Aku umaik ang lo ko maik. La ilaha illallah. Tadi umaik ambo lo ko, umaik ambo lo liak. Iyo, kajo ko ya Jibril. Ya Muhammad, inilah umaik engkau nan karajo ba date ba, ga da panggun, jiang date jiang, bagun. Pandai urang siko bagunjiang tu? Mangaku. Mangaku, eh. Bu. Nyo bagunjiang tu, biye ndak tantu lah doh. Labiah laki kan bagunjiang, laki bagunjiang, eh. Ado laki nan payah ko. Payah, Pak. Ndak talok sabagai alah juo. Ka manapuak iyo bilang tu, laki wak masalah disabuik, ndak bausaho lah, ndak talok bakarajo lah, duduak-duduak je lah, sagalo macam je lah. Tu iyo tagak tu baa tu, kok ndak paralu dipakecek urang. Ado kakurangan laki wak, laki wak malam ndak lalok tu ko, main TikTok laki nan tigo ni, bialah cukuik awak tahu. Manga dikecek tu ko urang kampuang dah. Ko pai lo ka mano Sulan. Lan, Lan, cek. Ah, di koroh. Nyo Sulan, cek, siro namo, cek. Ah, itulah di kolan. Ajo ko tu Lan, la ilaha illallah. Laki malah lah jam 2 di komiti tu. Sakik palo awak, sakik. Hanyo lambek lo mati di kau. Uni-uni, bagunjiang tu dilarang tu ko iyo. Kok sangenek je bang, ko ndak nyo liar. Ko patang ko Indra Dragon mamunuah si Nia, awak lun mudik tangga. Lah sato lo sampai ka bali bagunjiang. Manga awak sato lo tu kayu tanam, ah. Allah, ibu lo jo ibu-ibu sato lo paro. Anu ni ko, ino pasu lo ni. Oi, sanak, ari ka bulan puaso, doso gunjiang ini, la taghtab ba'dukum ala ba'din, jangan kamu ghibah, jangan kamu sabuik, jan dibaco kasalahan urang, jan dibaco. Awak nyokan ku, nyokan iyo ku, nan iyo tu bagunjiang baitu. Contoh, ambo agiah contoh. Nampak dek awak Ungku Bandaro Sati ko mangkuik anak gadih. Antuak, antuak sangaik. Awak bini Ungku tu tahu awaknyo. Iko bako iko paja diangkuik kini, dikoncanyo bonda enek misalnyo. Nampak dek cek mato awak, manyodok ka tapi lauik. Mandok di bangka anu, di bangka anu di lauik. Pak dek incek mato, mato ko baincek-incek itu nama nampak. Saka baa hendak basobok je ko, la ilallah dek kau. Apo nak bagalak? Iyo wajar nanye. Ah, inyo deh, kan iyo tu nampak dek awak yo bana terjadi. Ko aik ko, ungku tu bacewek, ungku tu selingkuh, nampak dek awak, benar nampak dek awak tu ko. Iyo, ndak baduto, wak sabuik urang, itu namo bagunjiang. Manyabuikan aik urang. Sebaliknya, ndak ado ungku tu mambuek model tu doh. Wak sabuik, namoe mampitah. Di ndak ado sabuik calah urang ko. Kalau iyo lah terjadi, ndak ado sabuik. Tu banyak kau ni awak. Tu bilo sabuik, buliah sabuik bilo di pengadilan, jadi saksi lah tu. Demi Allah, ari gabaa, jam 3 sore, tuangku barondon tu. Iyo, kau tuangku sati tu buak lah bunyi, eh. Tuangku barondon kan ado namo urang tu, majok. Ado sih. Iyo bana. Ah, tu ka dak Tungku Rondon lai. Tungku Ijau lai. Tungku Ijau dak ado kan? Ah. Lai juo. Ah, nan alah. Ayo, nampak dek awak ko, awak di pengadilan, silahkan. Tu halal tu, wajib dikecekan tu. Jam sakian, ambo tagak di sinan, nyo lalu mangunciang si anu. Demi Allah, tu ndak badoso tu, harus dikatakan. Tapi kalau baru nampak lah dikecek-kecek kini Sulan, dikecek kini Re, dikecek kini Roti, dikecek lo ke si Desi. Si Desi disabuik lo ke si Dewi, si Dewi disabuik lo ke si Pek Lunau tadi. Lah tahu urang sado alahai jo aib seseorang tadi. Bilo wak ka diampuni Tuhanku? Maaf ni, kalau doso gunjiang ko lo ado basobok kaji, Tuhan ka mampuni lo. Sabalun wak minta maaf ka basangkutan. Contoh, awak bapagunjiang Angku Lambau, minta maaf awak ka Tuhan, ndak ka dimaafan Tuhan, suruah minta maaf ka Angku Kali. Alah, ko Angku Kali, Angku Kali. Ah, ka baa ni? Tu lah Angku, salamo ko Angku lah tasabuik, takatu, takatu, takatu. Yo, sorang samo sorang lah minta maaf, kalau basamo ndak ka dimaaf, paralu nah dah tu. Ah, maaf awak Angku, dah ado doso Angku nak. Kecek Angku Lambau, ambo amuah mamaafan, tapi ni mambayia ameh duo ameh. Ha. Tu iyo nyo. Ha, wajib bayia duo ameh. Mano ado dapek maaf lah. Ndak ado maaf lah Angku. Awas, nanti di akhirat pahalo sumbayang, pahalo zakat, pahalo umrah, pahalo sumbayang 70. Awak sato sumbayang 70 kan, ah? Sumbayang 40, pahalo umrah. Ajo lah umrah lah jo. Bok lah kali umrah jo. Pahalo aje. Lindang dek gunjiang dah lah. Mati ya. Ya, baa lo ndak disabuik lah, itu takah ko nyo manyabuiknyo. Oh, sobo, ado malah ngaji kan, sobo. Hati-hati dunsanak. Doso awak tu akan maabihan pahalo ibadah awak. Apolagi gunjiang ko sabana nanti kami ungku-ungku ko acok kanai gunjiang. Kami ungku-ungku ko, Bapak Ibu, yo paliang acok kanai fitnah, paliang acok kanai gunjiang. Kami nanti nimo lai. Uni mampagunjiangan ambo, nanti di akhirat ambo dak sasangko. Uni apo umrah? Kiro dapek pahalo umrah. Astagfirullah, alhamdulillah. Baa ko dapek di ungku ko? Sabab dibayar dengan fadilah amalnya. Ko, kalau lah abih pahalo sumbayang awak, baa ko? Pahalo sumbayang lah abih, pahalo haji lah abih, pahalo sadakah lah abih, pahalo umrah lah abih. Urang ado jo manuntuik lai ko doso awak nyo. Akhirnya bagaimana? Doso tu diambiak dek awak lai. Astagfirullahal, innallaha ghafurur. Ah. Tingga 3 minit, 3 minit lagi ni. Ambo mulai tadi jam 11, jam 12 harus pulang awak sudah lah. Pak, capek nah pulang. Lai ndak baa lambek pulang. Iyo bana lah ko. Talok laki jam 12. Laki jam 1 talok. Laki jam 2 lai talok. Di ambo indak. Lah, laki sudah lah tau ko. Sudah pun malam 17 kita tabang ka langik ni ko. Lah, ini bahayanyo Bapak Ibu gunjiang. Apolagi fitnah. Fitnah tu asal gunjiang ka talibar dengan fitnah, ka Rasulullah, labiah gadang doso pado mambunuah. Pado mamak ko difitnah, ancak bunuah lai. Mambunuah tu gadang doso tu, ah. Mampitanah urang, manyabuik nan indak-indak, labiah gadang doso pado mambunuah. Awak ka mamfitnah wali nagari, pado fitnah, ancak bunuah. Dibunuah doso bunuah, doso gadang. Mamfitnah labiah gadang pado mambunuah doso, manuruik katarangan agama kita. Baa dunsanak amuah jo fitnah lai? Iyo, cek. Cubo diuji urang dulu, cek. Cubo tes lu. Pulang suami wak bali oto baru ni, sanang ati awak. Alhamdulillah. Pulang suami wak banyak piti dibawa ni, sanang ati awak. Pulang suami wak kironyo lah bini cek ni, sanang ati. Tu model mamak, eh. Kalau oto baru dibawa pulang sanang ati, sabab awak untuang je. Bali banyak piti, sanang ati, oh, untuang. Tapi bilo laki tu bini cek lai, hanyo mulai sakik ati dah. Baa sakik ati, sabab nan untuang laki, eh. Ah, mode utak awak sabananyo. Nan ka untuang dek awak je lamak dek awak je. Katiko kami bauntuang, awak mulai sakik ati. Duo baa, Bok? Ajo ambo ko, ka kakak ambo ko, ambo paman, paman cari sanang ati, Bok. Alah, lah mulai indak je, iyo je. Ndak bisa ambo mandeteksinyo, Bok, lai tando lai sayang awak ka suami awak tu mah. Babini suami awak tu sanang je ati awak tu, iyo, ndak peduli namo tu. Lah, tinggalkan kaji itu. Pokoknyo, Ramadan kan datang, ndak ado lagi memfitnah, ndak ado lagi menggunjing. Kalau bisa kito bermaaf-maafkan zahir dan selesai. Taruih dulu Tuangku, nan rancak sabuik di kuniang tadi. Tibo Nabi di Masjid Aqsa, turun Nabi di sinan sumbayang duo rakaat, turun janjang dari langik, nan partamo ameh, nan kaduo perak. Lai tantu dek awak ameh. Perak, ma nan rancak ameh pado perak? Basipacik Nabi di ameh, basipijak di perak. Ungku ambo partamo, Ungku Sutan, Hasan Basri dulu manyurahan, takana ambo dibawo ka tu jadi sampan, kano jo ka Padang Gajah Mati jo ungku. Kecek ungku tu diaja ungku tu. Ah, lamo na mangaji je. Yo, ado padiak, pakai lonceng urang siko. Ah, kecek ungku tu, basipacik di ameh, nasakah akhirat, kecek. Basipijak di perak, nasakah dunia. Kan iyo ndak, Bu? Ameh nasakah akhirat, artinyo ka abadi ko, ka salamonyo ko, ka dituruik ko. Akhirat salamonyo. Nan perak nasakah dunia, dunia ko ka kito tingga di sanak. Caliaklah, bara ka kayo urang tadi ko tingga. Bara lah ka rancak bini tingga. Bara ka tinggi pangkek tingga. Oto kan ado gaek ka pulo. Ya, artinya akhirat nan ka kito tuju. Dunia ka kito, ah, mulai kito pikia, Pak. Kalau iyo ka ditinggaan dunia ko, ndak usah awak manggilo-gilo bana. Baduya basuruan, Bu, iyo bapitih lo wak nek eh, ancak lo umah wak nek eh, mewah lo nek eh, baoto lo, silahkan, ndak apa-apa, tapi iyo kayo wak nek eh. Ah, tapi ingek, jan sampai dunia ko malampau akhirat wak. Kini penyakit terbesar umat di dunia adalah tacinto ka dunia, lupo ka Allah. Lah batuka, Bapak Ibu, baruak jo cigak. Kecek dunia ko yo bana. Kiro ndak yo bana. Dunia ko lahwun wa la'ibun. Lahwun wa la'ibun ko hanyo permainan saja. Kalau permainan, cubolah, Bu. Do zaman ketek-ketek ambo dulu, ado galuak tigo, ah, manjadi tungku tu. Ado galuak ciek lai. Diisi galuak tu jo tanah jo aia, di ateh tu galuak awak. Alek-alek namo eh. Ah, di jangan di banyalo api di bawah eh. Ba kasudahan, Bapak Ibu. Tungku dah tigo tu tapanggang tu. Jo galuak-galuak nan baisi tanah jo aia tu taserak lo, Bapak Ibu. Disirami aia tu lah, abih, awak pulang lai. Itulah dunia. Hancur, kekayaan hancur, pangkek hancur, kecantikan hancur. Semesta ini, alam ini akan innalillahi wa inna ilaihi. Nan ka dituju tu iyo ka akhirat, wah, sudah lah. Kalau iyo, pastikan dapat lompek pertamo tadi, tibo di langik pertamo, danguang. Nyak, tap. Nyo jenjang tu je naiak, ya, Pak. Kalau awak kan, awak naiak ciek, duo, tigo. Kalau iko ndak, basipacik di, basipacik di perak. Naiak indak ado, demo janjang lift, congko janjang lift, tap, tibo langik pertamo. Langik pertamo sobok Nabi Adam. Nabi Adam ko lain lo karajo dek ande. Caliak ka suok galak, nampak joboi dalam sarugo dek. Caliak ka kida, manangih, nampak bini joboi dalam narako dek. Baa kok manangih jo dak, Anyiak Adam. Ko, nyo ampek mintang dalam sarugo, sanang ati ambo caliak. Aku ampek mintang lah, wah. Tapi dalam narako, ya Allah. Dicaliak tu doh, ndak talok kateh lah. Antaro sidrah ko jo hadirat Allah, nampak Nabi seorang anak mudo laki-laki, dulu lo tabang jo awan di ateh Nabi. "Ya Jibril, ini siapa Jibril?" "Ini umatmu Muhammad." "Alhamdulillah, baa kok dulu lo pado ambo?" Ya, hatinyo muallak, tergantung dengan masjid. Ndak nak ka masajik azan kan. Hayya 'alas shalah. Kok sadang bakoa, eh? Lapeh karteh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, tunggu sabanta urang azan. Ha. Tu lah ado saketek baniah iman di dado manusia tu. Yo azan urang, sadang badomino, sadang bakoa, langsuang aja. Bangok, musajik semua, oh, suka dai aja, taruih aja. Kadang-kadang bakacamato tu, Pak. Paja kadang tak setan. Azan urang azan di musajik di rumah tu. Taruih je. Oke. Mulia satu kubah dalam doa tu, dimulia di Allah. Ah, karajo urang ko, tagantuang ati ka gaib, dan mamuliakan akan dua urang bapaknyo. Dan yang kaduo, katigo urang ko karajo amuah pamurah, basadakah. Lai sabuik di ko Fajri tadi, ndak usah diulang. Taruih tibo di Hadratil Qudusiah, dijawab dek Tuhan, "Assalamu alaika." Munajat Nabi jo Allah, awak takah tulo, jan manameh je. Tu mandaguik duo kali. Ado tu sumbayang haniang je paja tu nyo. Sajak dimulai nampak den boleh. Tu mandaguik je, Pak, yo. Bagus ni aja. Dalam hatinyo ko. Sumbayang anda tidak sah. Sumbayang tu kecek guru kito siko kan tigo rukun. Rukun fi'li, rukun zikiri, rukun. Kalau zikiri, Bu, didanga dek sami Allah. Kalau fi'li, lah, jadi Bapak Ibu, setelah assalamualaikum, assalamualaikum, Nabi menyaksikan, "Asyhadu an la ilaha," bi illa, kecek guru kito, bi illa. Illa tu kalimah hakikat jo. La kalimah syariat, ila kalimah tarikat, illa kalimah dihakikaikan kecek ungku dulu. Anu dihakikaikan, dihakikaikan ujuik hanyo Allah, masiwallahu adamu muhad, selain dari Allah, ndak ada, di nyato ndak ado hanyo. Kan itu kaji siko ndak? Samo ngaji, ndak ngaji, ambiak liang lah. Itu baa lah ndak disampai lah, baa lah. Yo singgo takah tu, mau nyampai beko nan sabananyo, pai mangaji ka surau ungku tiok patang jamaik. Patang wirid surau ungku jo. Ayo tanyo, Mai. Ko ndak lah 2 tahun lah wirid, mulai 3 tahun lah, satu, alun anu lah, alun anu je tangana awak lah doh. Ah, kama tangana sabananyo. Itu alasan eh. Ndak tantu nak disambah, ndak jalan, nak manyambah, ndak tantu di matang, nak ko wirid, siko wirid, di Numaru wirid, surau ungku wirid, surau Simpang nan surau baru ko wirid, hanyo nak satu dah. Nyo utai pitih ka pitih, pitih ka pitih, titok ka titok, itu lintak eh. Abih ko tengok urang mati, nyo mati dah tu. Iyo jo. Ambo kadang-kadang ibo lah mancaliak, mangalah mati lo wak. Sumbayang ndak ado sato doh. Puaso ndak jan. Ka surau wirid ndak pernah, ziarah ndak pernah pai, baguru ndak ado. Atau mati, matian namo kiro tu. Ayo mati anjiang namo tu. Iyo bana, bana namo tu. Nah, ibo tu ndak ado sabagai Allah, mati lah. Sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, kan itu mati je. Mangah mati, mangah wak mati. Ayo je sumbayang kau jobo kan, namo mati lah. Ya kan ado lagi, nah, anu tu mati eh. Alah, ini, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Manggagi di illa, maaf, Abu Ajaan. Nyo ndak buliah mode ko rajo. Ko manembak anu bayar. Anu, nah, elok aja kecil rutuh aja nah. Ah, manggagi aja lintah. Ndak baraja ni, mangapa dia? Salah no ni ko galah. Ndak mode ko doh. Ndak lo baco doh. Ndak lo mode ko doh. Tibo angin ko. Liek baik-baik. Balipek. Ambo takana ungku manjalo. Ungku kalau je batambah sikit lo, kami lalok pakai bawah. Ungku di ateh. Ha, di ateh duo ungku ah. Masuak ni, tu, ni, si Pami, ma Pami tu, ya. Ah, katanya. Ah, mangaji satu wirid kato lah. Ah, diajak ni ungku tu, balipek tigo, cek ungku. Basatuan duo. Ah, ambo sajak tadanga tu, ampai kini ndak ado pernah mode ko doh. Yo lah cukuik manembak tu, ya. Ni baik ko. Ah, nyo ado hakikat sana. Balipek tigo ko, a'yan karajiah tubuah nan kasa. Kulik, dagiang, urek, tulang, hati, jantuang, gabu, buah pungguang, tubuah nan kasa, ampek lua, ampek dalam, balipek, balipek ko batinggaan, ko satangah kurah kaji, Pak Ibu. Nan kaduo nyo sabitah tubuah nan aluih nyawa pado kito, rasio Allah, balipek ko ndak babao doh lai, ndak batubuah, ndak banyawa. Nan katigo sumangaik, auih jo lapang, ngilu jo paniang. Ado urang auih sadang bayang pado awak. Allahu Akbar. Tu minum lai. Ado, ado, ado. Ah, berarti dak ado auih, dak ado pakai doh. Sakik sangat dah. Tingga nan kaduo lai, Allah ciek, Muhammad ciek, Allah ko zat. Muhammad ko ndak sakah namo dek ko lah, Allah zaik, Muhammad sipaik, bapulang sipaik kapado zaik. Ambo tanyo, kalau lah pulang sipaik kapado zaik, a nan ado lai sipaik, ado apo zaik? Zaik samato-mato tingga lah. Tu muko model ko, bapulang sipaik zaik. Ah, tu tangka ko tunjuak eh. Ah, baru iman di hakikat tu itu. Asyhadu an la ilaha illallah. Ado yang ke awak mahakikaik aja. Ko indak ado apo aja attahiyatul mubarak. Yo bana kancang ayo ko. Ah, tu pandai kawan mancaliak. Dek acok bana. Ado tangko ado banyak tu dek awak ah, dek. Kalau padusi bubuak na cando mani. Awak padusi kan batilakuang. Abak bantuak gati beko. Ha? Ha. Jangan nanya kata. Yo, padusi batilakuang dak? Baco attahiyat tu, ha. Baa takantuak bana awak. Ndak ka takantuak, eh, nah, ya Muhammad, karena engkau lah tibo di sini, ya Muhammad, di Hadratil Qudus, ya. Apa yang kau minta kepadaku, ya Muhammad? Ambo ndak minta apo-apo doh, ya Allah. Kalau engkau tidak minta apa-apa, wahai Muhammad, hari ini aku kasih kau gelar Habibul. Nan kaduo, khawatim surah Baqarah yang dibaca Imam Khatib untuk berdoa. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sampai waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil ka. Tu nan kaduo, nan katigo diagiah Tuhan sambayang 50 kali sahari. Nabi wak ko yo bana jujur, 50, 50 taruih lah. Mokasih ya Allah, tibo lah nyo kanan di stop di Musa, mujua diambek di Musa ko. Ya Muhammad, min aina ya Muhammad? Kamu dari mana Muhammad? Ambo min hadratil qudusiyah, ambo dari hadrat Allah. Dari hadrat Allah? Iya. Apo yang dapek dari kau dari hadrat Allah? Ado tigo, Kak. Nan partamo gelar Habibullah, nan kaduo khawatim surah Baqarah, nan katigo sumbayang 50 kali sahari. 50 kali sumbayang Muhammad, ang suruah pi mintang. Iyo, Kak, ndak ka talok dek itu doh, Mai, ah. Cang murah, umaik ang tu kajo sambuah ang tu. Nyo ka sawah kan, nyo ka manjek manggih. Manggih buah tu mah. Tu baa caro, Kak? Mintak baliak ka ateh lah Muhammad. Mintak ka ateh, mintak kurang kapado Allah. Babaliak siang tap. Tibo tu langik, "Ya Rab, ighfirli ya Rabbi." Basawak Tuhan. Ingatlah Tuhan, umaik ambo sibuk, ya Allah. Sabananyo Tuhan tahu sabananyo tu. Oke, dikurang dek Tuhan. Sia takana, bara dikurang Tuhan? Bara? Salah. Nyo bara tingga kini? Andak limo kurang tu dah. Tu bako limo salah. Baliak-baliak, jan marah kiro ni, Pak. Kalau baliak-baliak, kurang limo, baliak lo liak. Bilo awak ka sudah? Kecek ampia tu langik tu lah. Ndak teto gilo, Robi borong kan lah kalau jando oleh dewek ko ni. Bara kurang ampia limo, bara tingga limo ampek. Limo tingganyo lai Kak Musa. Ndak jo talok di umaik engkau limo tu, tu doh Muhammad. Mintak kurang ka ateh baliak, mintak jo duo kali satahun. Ah, siko Nabi yo, Bapak Ibu. Kecek Nabi, "Eh, Kak Musa, dari 50 ka ambo perjuangkan. Kini tingga limo lai, Kak Musa. Kau ndak jo talok di umaik ambo limo tu, baranti jadi umaik Muhammad. Ndak umaik den tun." Pikia-pikialah pulang mirek tu. Kau ndak sumbayang limo sakali, awak ndak diakui Nabi sabagai umat. Baa gaso eh. Ndak baa ajo gaso ruku, atu yo ndak do. Ajo utak kotak ajo, jo. Nabi ndak mangakui kito jadi umatnyo kalau ndak sumbayang limo kali sahari sama. Tu baa Muhammad ndak minta kurang lagi? Tidak. Salamaik tingga Kak Musa, salamaik jalan Nabi Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baracak pado burak, burak mambuang ka udaro. Dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakan pandang nan ampia, panek burak maninggi, burak marandah, kiro Nabi lah tibo di kota Makkah, Isra Mi'raj lah tam. Limo kali parantian, 17 pamandangan, itu Mi'raj Isra dan Nabi. Di awal, limo kali sahari samalam, 17 rakaat. Malongkah langik nan tujuah, sampai ka hadirat Allah. Ingin urang Pasar Damai, ingin urang Kampung Baru, ingin awak sampai ka hadirat Allah, baraja jo guru, malongkah langik nan tujuah. Lah pandai malongkah langik nan tujuah? Ah, tolong datang wirid. Ko wirid lah kami tutuik, ih, jamaik ko lah, kami ko. Ndak jo tantu ko pudua tu, baa caro ko tu lai. Inca ka kayo, doa ko ka sarantak dengan ka pulang ko saruik tabari maliak ko surang haji lai ko. Kalau ka sampai kapado Allah, baraja manenggaan, malongkahan langik nan tujuah. Mana langik nan tujuah? Hayaik alemu, kudaraik iradaik, samiak basir, hiduik aik nan karajiah, kano hiduik aik nan sabita, hiduik aik nan sabita, kano hayat la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Awak nan iduik tu apo Allah? Ah, taruihan kateh kaji ji guru. Semoga kaji ko barakaik dari guru, sapaik dari Nabi, rahmat dari Allah. Salamaik andaknyo kito di dunia ko di sana, salamaik kito sampai akhirat. Amin ya rabbal. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun. Ambo sabananyo anak kamanakan urang di siko, minta maaf zahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo di sana, lai baka maaf awak sadonyo. Lai baka maaf awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.